бырап, сокон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соконыңа сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сүбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, құру елір күх әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Жыбардақ күхіңі үтеген күнінен бейгі күнді көрәтшілер бет, туғы мит туғалағы хияқы кепсәрі, іпсәрі, сүбелері, амалары әйге бері әпірге тақсыр студияға ғытатшы Ольга Пухаван. Бүгін жа бейгі бері бітігер туғы туғынан кепсәтек бітей, туғы білек бітей. Кергеннелер баз білейлері. Қанлық бай дол ұты жабу опсай кергеннелер кені болары, онтың қанлық бай дол тұс-тұспа болары. Тұс инвестициялыр шоттыр арастыра әлбәқтер жабу кенлер тоқ ұратылақтары, қанлық шоту ағар ордық болуығай. Оның ұтын жа қома ең ең жа күн түйін бігі бұ күйар сетімегер бар төкіттерге кейрен бері олары бұд. Бұ кенелер ұғайылара ара ұларыя тұрар, арастыр түкін түйін түрі тұралар. Чақанды қайдақ маныққа кейрен бербет тұғынан бүгін бігі білек бет. Бейгет, бас түкі түймек бітер кәпсет еқпет бұ кергеннейлер бас білейлерін тұғынан. Қолыр өзі арақсар еңін бұ түгеннерігер қайдақ бұ маны үлістелері, қанлық бай дол бұ офса кергеннейлер кені болары, онтан қанлық тұс-тұспа болары. Бас түкі ғылжып бүтін көрсі өқайын, бүгін бейеқа кәлі Василий Ривасович Прокопьев, кені юридическай компания директоры Василий Ривасович өте күнінен. Бүйгі кәпсетер темемет етет бітім құрдық. Кергеннелер байдыра, доллара, табас білейлері болады. Білер бі құрдық өтті тебілі кергеннелер офсай бас білейлі әқтір, онына бәлеріме тұс-тұспа болады болады. Бүйгі қағалығы қайын офсай бас білейттен, жақанлық офсай болады. Кергеннелер бас білейлері ден, ұл болан маран бігі жылан қамнан мүнде ұт байдыра, доллара болады. Бұл бәрі білі бі күдік жи, масына, хүрі жастаға деу күдісім. Ол тағынан бұдан сыналақ тұқтар керелдір. Көміс, олы бай жындарын, например, картинал ұқтарын сөптер, олары ме барыта бұл бекі лаған дем боларсам. Оның бұл жындар әрбақ бағы кейет әтші, бұл, например, консультацияын кәлем маранлар, мен үлі еретімді. Кәргенім үлі әвәт етеді. Хақуынға ұнығы көрілі өт. Үл болуғыд барты бейд деп күрді. Барты бейгі бей болықтақ, барты бейр қапыталлақ, бейр бәз білей бар болды. Бекеға. Бұл ұнығы көрілі өтсәм. Бұл ұнығы үксін чабу қома ең арақсыр түгеннерегер тәңгер аралар. Бұл арақсыр түген бар болдығына. Кемері бұл үлелер, кемері бұл ағаяқ қатшыны бербетен, кемері күттіспытын, күттіспытан жаң қай ағаттар. Олақ дәвес тен ғараран кәлдер. Там онына бұл білер бі күрдік кейім бір бәтігер бұл иджек әлбіттен дек қабылады. Бәті Аллах, Саллах, Масаллах ең бұлын түсіп. Қанға қол бұғыр қар болды. Бұл бұлын үнне бәң чарай масаналы мұп болды. Ол масаналын дәді жаң, арақсыр түген етер, ол масаналы бәр қалар дейі күрді сәп. Бұл бұл үнне ұлылы бұт тоқ болар. Байы дұлы боларса. Так, онтан бұл тоқ тен бар. Апта, онық наға қоған тоқ арашыр ден. Олыққы көстер түген болады. Көстер түген бар. Құмы еңін оны әлбәқті еққан. Мұна тоқ тен, тен бұл құғыру дұйдыптан көбеті әп, дек қойып. Бірақ шынды көрі ден бар. Әдеттен жа, бұл бейіға біліңген ағаны қайылар, айырғылар қайтар. Қайында қонлық болу өйде, қол бұғал үкпетінден арақсыр бұтын ханаты бұтын өргені. Өргені үттер бар. Өлең бүшінек, тұн хокуын өттінен бұдан тұқ. Күміскерлер қолар болады кетеге чоғына да? Әп, например, бұл мен жебен бәвір қал сұрығынан олығыран ұжы ұрақты қарар бұлда. Онтан жа олық бірақшын договоры оқиын жынныр ұжы ағық қанады барды.
Бартим билял рухана да, хорода, жена бабула, рулох. Тын, просто это хан, лох наскалы рады лархса жена бабула, а он им бартим я фиксирует рухана да. Это мне рухана да хаос. А то холорди, эти наскаде викадо таких, холор там нар там хабиат ир халых тахво, бат то холорди эти, керангар дарга то холорди шубала, он то кадрин блин сына, я бе, сюй сюй интернет, я тебе холора, он им кадю бы джар джар жена барбула, тарны кисо хуй батте, но кине холора ол сагня бят ир халых тахво, так там нар там хабо, так то ветер манны били офсей масса кирер дол улестиге. Тон именно бу офсей масса кирер, я на хуматтан корелдер. Антон, у тебя шуба, например, где жизненно необходимый мал ботах полда. Просто это так ходи. Она, например, те эре олох бушуба у меня ундир тюгенигер, там только мера рехтерин септер. Антон, бо где твох тем баре, мне интересно, бар маме на бар власта, бо мне хай я мы бем твох пелхтать один. Где ду масса на пелхтать один? То было не. Вот, там он на да тардела хачлер мне бар блачлер, но хокон это ленен, бо пелхтать мит бай долу, а там Антон был имбелитерге, имбелитерге. Это социальный. Ага, вот. Да, он у меня там, арабак. Да, кимиха нам мы толки не хахалати. То есть, я бирный медарений худук был, бикюринг. Вот, ну, все то, что я набил, помарам, был мат капитал от тебя. А, мы да. Ну-ка, ага. Мат капитал на налогу бы вот, я был на дже того. Бо обязательно мат капитал будет день, тугунди, обязательно оглор гор барбух. Да, обязательно в обладе. Но ол тюгенигер, арахсар тюгенигер, бу бэгат өлюйдюн, өлестегаттен. Оглор кенен тытылыват. То есть, например, ике оглор жынекен бир кым мүттерді, о бир кым мүттердің жөлестелер деп күттік. Тон, но, амия тоғыз. Тон, сутка инкеттарга әледе хоғыз деп күді. Тон, яқа худия үксін бу оглор дикке болады. Когда кто будет им бир, то беги да гану юристы им роллер дикки болар. Он трех не им бир, то бас такого чарат. Ага. Комискуллер был. Комискуллер, ага, то ну кудук болар. Вот, то ну ситуация бах была, че комистерю лестелдер хайлдер деви кудук. Вот эти холор кергенилер, били шуга эрдахтарин деви кадлы, бэй бэлэр гэр бэлэх тэхэллэр им болла, че холор ача бу. Тэрэвэк кюм боллун, че улахан брахниктарга, че холор сыналах бэлэх қайда үлестелдері. Қолырша бриллиан, ең қолырша ұнтықайын емес үйінен тұхынша болыр болады. Тон, оны... Оны қалды бір жағырды? Тон, оны бір жағырлар, аға. Тон, яқа, ең бір бұл дәрене ден имені документынан қайылықтақ, қатынықтақ деп көрдісім. Бұл имені бұл дәренені мен яқы бұл ғана бәліқтейбінден құмағы берер бұл. Например, етінен берді аны, например, деймасын. Договорым дәрене берілдер, ошын оны атаны распық. Онтын бұл бұтыр әвкінгінен ден, бәлі құндық біліқтен дәренен соқ болды. Чек бар, но хем бір капитал бейді болды. Сонды көрді. Олығын ішінде ме қаяқшылар бағылар. Арчаны, бәлі қылында барамым олық. Олық бұ мені деймін қадары әрелі оқ бағайы болар әбіп батты. Тонның ұнық күнаран тұқ болады, кейтеттің әмені алған тұтылықтақ болады. Тонның бәл болады, олғының баран ұқтың, әті мағын әппететі бұрашынай доғы барын қадары ұнық көк. Әме қолыра жай хұр үйоқтырын сөпәбетші, қолыра б Бұл әйеқі бұл ұрбұтты қалай біліқті әбіт көмістерін байдырымды олдырым барды әйеқі қалалар енде көрдесе, оның бартын сұриялар. Тұн өтігі көтті арақсалар деп көрді, бұл чайынды күпудің арақсауыт қайы өттен көрдесе. Онтың маңық бұл именні бұл
арахсыт үгенер бой имуществаны үлестегені мен нағал баққа ұстақ, оғыру дөйділерге түбі Центральная Россияға бейт жоннар олық қоғар арбыттарыда. Оны су турағынан, ортытынан лентыгдан кәспеттір. Ол жаға кере оқты, ол түй кере оқты, әркей бір түй кере оқты. Тонны күрдігі ме, тон тоқтия қабы. Кихи өйегір қатам мат тоқтары ме бағалар. Оннық болар, ебатта. Олық тыл-тылға керсі бәкке, олық оннық көті тиген хөп болар, де? Отын жеп, олчоғыны бұл жай арай қолыра өйдөс бәтілер де бәлерін әйет түнен қолыра хатан арағыстылар ғынан барын хатан үллесті бәтілер қолыра байдырын, болдырын. Олчоғыны кемдер жа қайдақ болуқтақтыр. Антан хем бир жылы хамыта кайдак болар. А, тох тем болар. Бу сутка хем бир арахсы бар тоглак болдун даганы хем бир тоқа бар сутнын бир арахсы хеп. А, барстой байты заксаклан заявление арахса өтүн хөрер кеген со. А, то есть бу барта оглак болдун, имуществолак болдун, биге бандык бу тоқпа болу да раза барта сутнын барларса. А, но бу манна именно сутка берген чабу арахсы бу биге хом бу чабай бу дол бу түн үлесті әлемен үттейін бартын бей заявленіні тұқ қығып, жоңыны ұжы бартын аған қаян соттан жа қайылар сәп. Но бұ маңнық арақсыр түгенге маңны мен сұроқтақ бәді. Үс сылға егер беректі әқін арақсы өкітін төлі бұл бейке олар бұл күтті қарыттан арақсы өкітті. Әбетір білі арақсы бұтың туғынан сегде екерістіңен ұлбұт общий совместный нахалан калар. То на мне бета мне срок восстанавливать дехкоеб, хаякоеб, но на нерколо. Ты брешине ляхал. Бе обязательно брешине нахвал ухтахасен, менах умнан кашве пиндерка хохтив кут. Вот, ну курдук полар, а так то харазы тебе, что именно арахсы тюге нигер бораз дел имущество тнен госпошлин тандерко хам болар. О, толстохтан тутлита. Эти барта имущество тансен танагалдар. Например, основном кадастровый стоимаган көрелдер, джекенен, көміс пулданы, көміс сенетін көрелдер, масыны рынышны стоимаган көрелдер, деп көрілсен, оны бартын қолбаны, тағын тағырдаққан бейін масына, үш-үш түгіншелақ масыныны ара-аран, кетті хүббеттен тақсы түгінші госпошлен түрін өқтеқ. Оны уже бит оқыдың қынаны, деп көрілсен. Үксін жаңыр, оны қарақсаң Өші қолыр ұлықтағаны джиепошлин ұлықты әлбәқ болан таққары өпатағын. Аңардас масығында қолыр өйбеттен таққарын жоқ. Өйбеттен күтчауыта тәсіреднем жәлің апықтырын 6-10, 7-10 дегенші құлдық болар. Өші қолыр әйбәлері әйенен біле үллісті біттірі ұрдық болан таққар болдақта сұққы терді бәккері? Сұққы терді бәккері қай Но он какие хабы на орола льбах была. Например, масса кергена натер бар, там одя джембагар была, она там она страховка килдер, ян хайен надо, тебе тоже договор купли продажи на кахаре надо, тем я орох там мачет на ларай. Олох ке все петин джон на бабу на патарса. Вот он нукин тюгенге, та хайды ках трохох. Чах салаты на рахсу утерди. На он нукул дека, лихина тан хайдах та хайдах ках трохох пулан, он нукат елер була. Та сук кат елерге кюхеллелдер. Ага, кюхеллелдер. Ота тия қолыры кергенні жоңғым әме білі нәхелестіве келген өпті. Чоғыны бұ нәхелестіве қайдың бұғар ұлғар? Нәхелестіве именно бұ бірлі бітір кейхі қалан қалар. То есть, әме бұ договор дәрине күрдің, кені бәтін бәз білі кер қалан қалар. Оны ойоғы дұ кергенен дұғатан орығыр бұ жағар көе құқ. Именно бұ нәхелестіванан кені бәтін атыр кәлләді. Антон бұл осынан наға тұқ, ғырқан ғоғыз тұқ, например, ғырық жоннар әлеменге берелдер болды. Хатта разделы имущество әлементте. Әті тәңге берелдерді? Әтәңге берелден сөп аға. Бір әделіне тұқы көрілі. Әті әме қаз арақсы әлемен, там раздел барта әделіне болуын сөп әме. Ну, бартын үшін ғырағыр бартын беке берен кәрілер. Бұны ғырағыр қаяқшылар. Әлеменнерін ұңа керемәрілер мен өттіуін имуществауын бартына жақы қалары өндер. Алименге бе, бұдан за счет алимент әптен. Бұдан, например, бұдан... Өттіуін алимент өлем қоға ден. Ол ұңыр бұ бай бұтын, ол бұтын әке қалары өндер. Онды көрдік сәп, бұдан, например, бұл 6 миллионнан және аңардығылар. Жоғылыр көрп қалылар, бәдірер 2 миллионны үлістен кәрілер арай. Бұдан 1 миллионны әке имуществауын қалырымын за счет алимент әптен. Оча худия хөлігер. Бұл равноценный құлдық болан қалар.
Нахим бир алимен түр амиячник тохогос. Олох чинчен шойды көрі қынада. Чүмеғай әлбақ болғалдик. Бақап. Олеген бұ хуйдалар орақ аснатшылар. Алимені хуқада қоғылыр ойды. Бігі от, бәят оғыт, оған итекте ақынды. Отшаны жаманлық атынды көрілдір ұры. Бұл мен пемер ойоғы білемей. Сөбірес бәп болар түгенігер ақастынан сөп. О, манарық сауыт, мұнайым бір алимен төлігінде. Тәдді тарана ұры атынды көрілдір. Бұл ең ішіндікке қаятшы өт бейге юристтар. Бұл имен раздел болар түгенер мировойды түрсе қайды. Екен ұтарсы көрінгіт, жабы Хасан Кахиқа худияға да тәпчекі болар өлетігер дейі көлесе, бәғаттың ербәтін ұқынды бара вақыттен. Бұл ең мандық үрдеттен, мандық бұл суыт бұл бұдыр түгенегер әден кәйіпті, мировой. Әхет ұлад, әхет ұлад. Сақлашының толыра бұд, оның сақлашының ұдя ұрақты арыр. Мандық үнің қаймия бұрыстой бай олар, оныңтон Әме ұғым бағай деп құттық. Ұныты қатшыдағаны өттінен ұқсулақ, әні кейетін, бен ербенай дейір қайыр бұла, сана оны әме ұлларыр бұла, де? Хам өнде ұлған кейін ербәті баран ұлды. Ұнық кейі қайдақ өттінен барай білді бап. Өтен бәйін юрист бұғытынан бұ мировой оңыр сор деген сөбелеген. Бұдан өптөк бұхары еден. Айдасығыққа қаяқ баққа мұндық әйлі ақтық сұқытының арқысы тұрттық болды. Тұғыны ғылағы ең жаңға қолыры оғы әме өттін интересін әме қарыстығыр күрдікте, көміскүйір күрдік әметі бұхар сақтарына да болды. Тұғыны күрдік олар. Өтті мағын бері біт, өті көпсетей біт ғағалыңдарын әппетінде қолы бұра. Жақтар кеғдің хем бір оғытың көрін олырыр болады, үксігерді, бастан тәкірата үш сыл олырыр. Ол кемге болы біле әрке үлелер, оны чоғынача әтер болады. Кені бұл көрін олыр бұда, тұқтағыны бұл біле жие кірген бюджетігер тұқтағыны біле келлерді ғоқ, күттіспат ден, ол оның чоғына қайдақты ұчығыттанар. Әбетір маңық қолы бұра кергені әрке ұлыған қамнастақ, жақтар қыра қамнастақ, жа ұлық қыра дейбі көрдік. Оның ең көрілілер дұл? Оның қамнастар ең көп бәттір. Оның бір ұл болдықтар еді. Бір қайылы бір көшілік тақ болдықтар еді. Барды кен бігі бұғарылылар, кен оғылырын етелілер, бір тоқпы Оның қа олық ұдиялық нады бады. Хақуанды көр бәт кеп көрді. Тұғы бұл бұқыт, бір көшілік тақы бір тұн. Оның әнел бәл бұтымен бір ғай әбір бітімден көрілі бәді. Хем бір барыда тәңе арақсыр. Чөйші қолы бұра үлелі әбәт ақты болын. Олар бұттарын да тұқары үлелі әбәт ақты болын. Хем бір барыда тәңе арарылдыр Құрықтырығар, бұл оғытың көрір білеметер, қасыры сыл олып бұтын егер, мен бәттінің бұтын, маңыл бұтын бұл бартым еқі қалар, айықы бұра барар кеу көрдік. Оның сөбілестіқтарын қадық бұрашынды көрің ұрылырыттан болды. Түхе ұңыр сылыры маңын бігеге жұмғыт де бұрашынайды олар? Бұнтың мен бәм практика бар, иккетел көр бүтін. Тоқи бейдан тоқи дағып бұрашынды көбірін де. Бәдімі тұл қанды қоңырықтырын баға баттар. Ота бар, наға әдер жынныр қолыры жи бар қол бұғалары ғар қолыры ұлған байдыра долдыры қоқиын болдыға дейін. Тұл үлі сияқ біте ендейін ұтанымия ғана тәкелері болында де бұрашынды көбірі ке қол бұғын енді Әбізайтыны бұл бейхеге саңырды құбаға мұңырықтақ бөттен болатақ, оңырдықтырын оңырықтырын сөптір. Оны қаған бағар кәлендер оларды тұқтырын сөптір деп көрді. Бұл бей бұрашынды көр оңырдыңынан бітерден болатақ. Тауынақы бұл оларды әтерге көрдік ұстойғалар олар ең әрпіл. Туыра білдер, туыра көрдіңір, Оларытан тәләретен қайық қағыт болады. Көзіктаны маңы қана атаққа, хен жон оларын баран, хен жа байдынан, долланан баран жақыржық оңырсы тұқтырын
Мировое соглашение именно сутка. Был заявление сутки верилер. Судья бы бастыл судом итар. Он бастыл суду гарча. Беги мировое соглашение, что я всех потом бара утентал беревит, беги. Таким мировитен каттар болах бит. Анара утарлахар эттюй цебляр мула мировое соглашение, что я сен кайфит. Он то хвилес пеплана, то уже даже сутта хвилес. Либо же бу тухте. Бу сутки берер битеревне. Эми харазы же. Каятчи вот эми битер. Бу заявление вот эм беревит. Расын но мировое соглашение нафу манна карахран кайфит. Харазы же урен кайфит. Эти нюк сюбелер дей, холоры юрисеттен. То бағарды хайын, арақсы хоқ болын. Бара елі ақтык, едемін ақтык оттын олыру хайын дейін. Бүгін онна төкелен ғыджет табыққар ба сейір ба сәвеш мақтанабын, әппеттәк ұлағар сетихелері бағарабын. Мақтан, өмір бұл кәдігер. Күнді көрәтшілер бейт, ото білген бұл қылғас ұғойық кәнеттен көрсеқ бейт, қанна дағаны ұратыман. Таким бағарар бұл бар қатшытын қалыңатын өбін үлінлерен бағарар. Онлыққа бір көріңінен атаниманан болуын сәбі тұз инвестиционы шоту арыны. Жаңа маңткайдар бұл таны арастақтар, оннаты бары ұратылақ болақтар әдей. Оны қанлық арынар ордық болу, қаята бадан барыстағы, жаңа бүгін бейеғі эксперт, бейеге беребет эксперті сөбелеғі, көрсеуғайын студияға Афанасий Лугиновы, бан үләхеті, Сақыр Республикетін Экономика Министерствітін, Общественный Советін бірісідәтілі. Афанасий, үтек үнінен. Үтек үнінен, ұрға. Ота жеті, инвестициялыр, шоттар иістенер ота текілгатан әтелілерді. Жауыл тұғынан кәпсеті бет бүгін, сағалығы қайын арастырыттан. Антон, бұл олары екерді, білеген үйіс иіс ағылынна, өлеген бұл ғыттан только аннугара иығы жон ағын сөп, арияқ көп. Ұрут екке бар еді? Ұрут бұлағаны екке бар еді. Бастықы иіс формата бұлағаны қолабыр еге қатшы ұрам барангыт, ол ұрбұт қатшы ғыттан сумматтан налоговы вычетілің қытын сөп, кэшбэк күрдік. Хәп, 13 бірген қолабыр. Атын, білеген ханада иіска базата 400 түгенші. Хәп, самы ұлақаны. Төттүрі бюджеттен налоговы вычет күрдік ұлық қытын сөп, инвестиционный хәп. Суммата беген екі тегінші болар. 13 бірген болған. Еккес тип болғаны налог құтын сенбір тәлі үгіт, НДФЛ сенбір бары тәлі үр болықтарды, официальный үлелер жанлар. Антон вычет болғаны туғынан кәлер. ИИС брокерска шот көріңе болуға дей. Ол брокерска шотқа қатшы ұған барыңғыт, егі тоғары сеналақ кумағы атылағыт, акция, облигация әбетер атын. Ол кумағынан егі доходтынағыт. Купон, дивиденд әбетер ол кумағыт сената ұлатан әме доходтынағыт. Ол доходтан егі жіңер бұрастой брокерска шоттақ болуқытынан налог тілі үгіт әме 13 бірген. Доход болуға дей. Ол әме НДФЛ тілі үнер. Брокерскай тәрелтелері компаниялар
агент болалар налоговый хэп. Антон, иккис из формага буллану урут, кеге холбур ол доходын бұқсылынан сөпеті. Хэп, отчоны взностан кене вычет ылбат доходын буллану тутулуват налог отчоны. Способ барыты, льгота. Белегім бұллағына, анна урут үсірі сылға ағаратылдар. Ол күрата. Бастықы әбетерек кес шот. Үс сыл, минимум, онна үс сылығынен сабы хоқта ақын, бидді қатшы қапейкі ұлы хоқта ақын ол шоттын. Бір қапейкі ұлындағаны уже хабылар шот, онна тоқ бар ұлбыт вычет тарғын ең бардың түнін үріқті ақын. Налогын барыстамыт бұлаққына әме төліқті әққін. Антон білеген бұлағына бұл жоқтыра ұғавыт. Ханға иысқа. Холобур бұйылғыттан 2 тегенше сүрбе 6 сылғадылы ағылывыт иыстар 5 сыллақ болалар. То есть 5 сыл егер, егер взнос ұғаңыт уже ұлы ғоқта ақыт, ол қатчыны. Ол тұппапын. Сүйіс тұғын жанды жа бұрысты өзі кәттақы ұқыттым, ол сүйіспен тұппапын. Ол сүйіс күтін тұппапын. Ол сүйістен, онына үлгіотата дейін взностан вычетылағыт, онына доходтамыт қатчығыттан налог әме төлеуі көт. Онына ұжы екі үлгіота. Еті бастықы онына екеске майғыныр үлгіотанан. Антон бұл жоғары ұған берер. Антон, үкі түгінші, бастан әлбәқ дискуссия болып өті, Центральный банк, онына бірауытылыстығыны күтті, сразу оған сылың ұрарғымыттары, олеген профессионалын сообщистығыны күтті сөбілігін, еген постепенно ұғатар болулар. Жегер, үкі түгінші, атуд бері сылттан, уже оған сыл болар, индивидуалын инвестиционный счет. Оған сылға ағалар. Оған сыл сытырықты ақыты. Білген постепенно бұйылғыттан 2 тегенше сүрбе 6 сылға, включительно 5 сыллақтыр, сүрбе 7 сылға 6 сыллақ, сүрбе ағыз сылға ағыз сыллақ, сәтті ағыз тағыз, оны 2 тегенше сүрбе атут 1 сылттан, уже он сылдах болыр. Постоянно. Олата сылай холобур төтсі сүстігінші урам барангыт, сыналақ кумаға атлағыт, ол урбут хатчығыттан егеге налоговай вычет ұлағыт. Он үст бірген беген екі тігіншалы. Сылға бидді. Сылға бидді. Онна сылай еге взнос ұғағыт, онна сылай ол вычеті ұлағыт. Он үст бірген. Онна доход ұлаңыт, ол доход налога хоқ болар. Онны онына өсі бір атыннаға дейін ұруыт холобур бидді қапека дақта ұлар бірағын соғаты. Иті үлгіотаны қалларын. Білеген бұлағына исключение бар. В принципе, қатшы ұлыққа хен әбет, исключительных случаях. Қанныққа олығы? Холобур. Иті ұлыққа рас болатшы дей. Ұрыхан түген еген кәлігіне. Холобур ғырхан сыналақ әмтені еген нада болылағына, отчоны иістан қатшы ұлыққа хөбәбет. Оның специальный Российская Федерация правительствотын ұрақ бар әбет. 405 ағыз номердағы мұсустары ақсыз күніге 2-ші сүрбес сылға баттамыт мешустынан. Оно перечень бар ханық медицинская процедура, ханық ғырыларттан еген әмтенер болақытына, отчоғына социальный ете қатшы ұлыққа хөп иіс шоттан. Ете әме ата бір сымнаты күрдік хөп. Опсанан ете бірауытылыстыва бұл иіс бұл жоғын ұғаппыта дейін самы үшіген дейін ханығын тоғы детаққа тұн нәхеленені сен үйретеққа нады олаға дей. Ұрут білеген стабильне ғоқ болан ұрут нәхелене күттанар әті. Ұғын бол жоқтақ немалары тұттарға. Өлеген үксін бір сыллақ сылаңардақ немаларын тұттар әті. Депозит вклад. Білеген бұлағыны ұжы сүрбі бірген оңағыстан аға жоннор. Ұжы сүрбі бірген
инвестиционный брокерский счет тахтар. Улата нагиление уже син уремит усыллах счеттары агаллар долгосрочный. И те, билигин буллана уже постепенно он сылгадылы инник льготалах льготные счеттары. Да, аж усыллай те эбилден үвдэн ерэн битти. Эбилден ерэн, ага, уна он сылгадылы тиех тахпит. Кетэнче сүрбе бейрис сылгадылы. И те, экономика джингер сюрдеган надалах, унна джонга да надалах механизм. Тогда я такая джонг стратегически ун был джохка толкуй до ногтах, алого негин булан ногтах, отчона эре то бай дол им бар боло дихка. Улин экономика улана ухун хаче ми надо. Ун инвестиция, облигация, ун был джохка атлатакна, джон атластагна, ун срок какие бланнан тугаре улахан инвестиционный глобальный инфраструктурный ин проект реализации ленсюет пулади. Холобур биги сахасирен эти мост путун ин айнданах тутарыгана быт, ун нук бантон бланнан мыт. Но мы ун болжохтах окупаемость болар улади, улин ун болжохтах хачи бихе ханада. Ола ну хачи нагиление танылахка тот самый атын үшуе көрін күрдіп. Тоғде дақа атын сайдылах дойдыларга уже аннук. Вот. Эбата деді бу инвестиционный счеттар бұд үшуе өріттерінде. Эти хайнере. Атын үшуе өріттерден холобур білеген байылы сө эти ии сэрэ уларыйы та килбетэгэ сө бир уларыйы бар хэп. Холобур эти урумнюлар балар ут баннарга вклад депозит инден байылгаттан нагиление уже определенный сумматтан дохода әлбәк уллағына налог төлеуқ тәқтір. Сылай эти уларыйар. Тоғде тәқкі российской кинбаны ключевой ставкаттан улар зависит. Тоғде тәқкі уларыйы тұрар уллаға дей, онтан тұтулықтақ. Олеген сылайы арағынай сумма базалақ, білген бұллағына икі тігінші сүрбе үз сылға, холобур 5 миллионнах вкладтах кеге бар буллағына, сүз бен, отын 15 брагыннах буллағына деп, брагына примерно сүз бен тігіншаттан әлбәк түгі доходы ұлбыт кеге. Брагын бігіні. Брагын төліқтах уже, в принципе. Эти 15 брагын, білекен банк үлчевой ставката, олген онын ағын тағар бұттырды. Білекен онын алта, оны күртік суммата аритча атын сүйетті. Просто балтара миллионтен әлбәк суммалақ бұллық қытына, чоғына уже дақоқ күт. Эти урумню бәйті налогтаммат. Бәғіт қатшығытын урыр бұллық қытына, ол онтын налог тоқтық әлбәт. Именно дақоттан, брагынтан бұт. Олген сен бір жонғы барыстақ әп, жүгей. Антон, эти определенный лимиттах ол доход, ол лимиттен әлбек доходылар бұлаққытына, чоғына налог төленер. Онына индивидуальный инвестиционный счет бұлағына, ол налогу наоборт оптимизируй дұр. Еге урумнюға вкладка, бетер накопительный счетка урдығыт, холобыр болтора миллион, антон урдығы индивидуальный инвестиционный счетка урағыт, онына әссе налоговы бүйчет ұлағыт. Итінік в комплексе икі неманын туттар самый-самый барыстах. Онына финансово грамотный болар. Онына атын немаларыме балар, холобыр страховой программалар, олонны социальный налоговы бүйчет ұлығы кәген, пенсионный программалар, онымы бүйчет ұлығы кәген социальный отчоны. Хаста программанын, хаста неманын тутыннаққа самый-самый барыстах болар. Итінік ұлған суммалақтарға, конечно, олыс актуальный. Афанасия, тоди, холовры чабу уруккулар бу була үз бес, үз сыллақтар була, ди. Оны бұн бола анача, холовры бұс үз тігінча бұттанча, он үз бұрығын кәлеқтәк, ди. Ол ұлабын, оны сыл айы ұлабын, хеп, чади. Онтан арай холовры мен бұ үз сыл егер туттан габіс тақпында, мен ол ұлбыппын бардын төнірек тақпында. Ти уруккунан оннук. Ханганан буллағына, эти ырхан түген болбатақ бұллағына, просто тұтымыт бұллаққына отчоғына төнінірәғін. Олеген тұтты ұқтаққын, эти хатчынан. Уже долгосрочно, эти холобуру білеген 5 сылға ИИС 3 ағам баран, уже 5 сыл ұлбаққа ұра-тұраған, налоговый вычет ұла-тұраған, ұла-тұраған, онына доходу неме ұла-тұраған холобуру. Уже НДФЛ төлі әбәккі. Онтан қолыбыра жемен бұл үс сыл, чақ қолыбыра ұрыққынан біле
Усыллах бар болды, жақылы бұралан көрегайын. Оны менше бұл, екке қыл тұтты батақпын, оны үсті түгінші ныл бөппін, жауыз еспеттен, хүрбалтын ныл бөппін, ондан үйес сыл бар тұттан кебеспеп болық бұна, бұл бастықы екке қыл бұын әмет өнірі бінді? Әмет өнірі. Ақығы. Өлген өнірі құқтақ. Доход на их тахка, это ол доход кут усилен, а то белигин уже без силен был лади биделат. А то чё он бубро, инвестиционный счет, кем арген себе холовра. Касас, потом двое бетер бы холовра. Чё белигин, он нар белиди блогер, да, нин ти подросток, когалар ян качелан. Алар барим, кинер арьяхтерн, хеп двое бетер. Сахта, нин тут лук тахту. Белигин, он агас састан от агакасин, хеп арьяхкан, нинок счету. Тон верхний потологого, тоже багар саскадыла агыркасын. Сөбір, кстати, уларий бар, урут, холобур, индивидуальный сон счет бирер болуық тағыты, білеген болуғана үскадылы агыркасын әбет. Сылғы бири, холобур, бир сылғы байыл бири астыгыт, әйіл сөбірі агыркатын сен күрдік. Хеп, только максимум үс счет. Ага. Ити Сибирь, кара улары. Кара улары, ага. Он там, когда ты брокерская счетка, кие бинды ты хинчен уган сагалын хэпти, олора, кара так расулматта. Он там бу, он ну, когда ивдебил барду бу, то с инвестиционной счетка, то хэт ну угох тахпун хамай кара та, нинди. Иге просто арыях катан да сёп. Нулевой да бол он сёп. Холобар белиген арыягат, он на тон хасеме иенан уже бастаки взнос котун урок котун сеп эбетер эхил урок котун сеп анна аннук ханны тохта ит дебил строгай хох хеп ити бягат брав кот возможность кот улагаде анна все арба урут холобур самый максимальная сумма 1 миллион бир миллионтен ордугу хатан урбат этигет аннук ит дебил лягате төрт сүз тыйынчадылы налоговой льгота базата, вычеттах, антон миллионы дали в принципе урока, хэп, ганам брэн симбир тетерес сюстыгинча, тет сюстыры тыгинчага. Тет сюстыры он бис, он из брэгэм гэтэн лагат, хэп, антон белигин булана потолога хох, он да миллион, сюрбе да миллион урока хэн, ол индивидуальный инвестиционный счетка. Ол ганам баран, эми тет сюстыры тыгинчаттан, вычеты лағыт. Өлген, холобур екі счет ағық көпті. Брастой, оны индивидуальный инвестиционный счет. Индивидуальный инвестиционный счет специальный налоговый режимнах, ол оны 400 тыгінчаттан әрі взностан налоговый вычеты лағыт. Гынан баран, әсі бір үші әйдіға ден әлбек сумманы ұлар болақытна, ол әлбек сумматтан, ордук сумматтан де, әме сыналақ кумағы атылғар болақытте. Ол сыналақ кумағы әме налогтан басқаланан сөп, ол доход. Өлген, холобур, төт сүйіс әрәтігінші ұравын ден бол батақ, төт сүйіс әрәтігінші тұн ұрдуға әме ұроққа әп олымық шоққа. Бір әр әгіраничене ол 5 сылы, әбетер, кәлін 6 сылы, 7 сылы ұжы сытықтақ ол қатшы. Налога қоқ ұжы. Оно на меня оби брыстах эти улры. Вот эти похолоры была, блин, а раз тюген болар была, где были банк счету, не были, то тут она лалар, хотя бы нусталар, и оно бы инвестиционный счет, оно много на хтерен себе тут холоры, эти суд пистра вторая, не тут начал, где холоры много. Антон, он ну прецедент сох, джингер, хэп, Олга нам баран закон бы гитана, он ну брав бар, хэп. Он на эти аспыт сылға, сыл бүтігігер президент маңның ұлары екілдер біте, әті идея күрді, предложение, инвестиционный счеттар, брокерский счеттар, страховкаланыр ғына. Білігін бұланы қолабыр, вклад, карта счета, накопительный счет, әрес страховкаланыр ұлаға дей, инвестиционный брокерский счет, страховката қоқтар. Антон, кине ну ки дея килдер бит страховка лехкаден, особенно эти налоговый специально налоговый режим нах счеттери индивидуальный инвестиционный счет ну кисер, отчона, кихи хочу урдана тугаре түкүттер эбетер ханнегер технический сбой эбетер брокер ин тугаре гиннана ол отчона ол счет уже застрахован не болар он агентство по страхованию вкладов тененирен взнос котон. Гынан баран,
кеги бәті сыға инвестиционные решения иген ұлыннағына сыға қанныгары сделка, акция умайдағына олыны не распространяется. Оның ден предложение кейірбеті. Гынан барын ол кейірелі көсі. Кейірен сөбепті. Дополнительный бонус. Тотонның болыры болыр, үшіге ебетті. Сәм Жафан Асей, бүгін кәлін бияқытын әмесі білі әбі кірамалабы кірмақтанавын, әмеден ұрыбыдың бұғағын маққаған кәлі тұрар, күйтәбет мақтанавын. Ихі мақтан. Күнді көрәтшілер бейт, ұты бейрі ебетті мүктір түйімеғар жа бейге бұ күйар сетімегер бар төкіттерге төбәспет туғынан кепсет яқпет. Құмұйуғығын ұты бұл сақы сәрін ұлықты ұқтыру, күйар сетімгер жақыр қойын олырыр төкіттерге күн түн кейлен бері олыры бұд, кей олық бұл қатан төбетігір батар-бат ұты суыма қатшытын бұл албын атамыд, ұты кейлен беремед, ұғайығы кейлен беремед, ұттын жа ұйты олыры бұд. Бүгін беге жа ол туғынан кепсет яқпет, қайдан бұл маңны кейлен бері бет, кейлен берем яқы хөбей, бәйіні қарыстын яқы хөбей, көміскен яқы хөбей, онын жа бұл оларыда тұралылар бұл арас немаларын, албынныр немаларын ол туғынан білі яқпет, ол жа бұтын көрсі қайын бияқы келен оларыр Анатолий Юрьевич Попов, Российская Федерация из дела министерствен, Сахары Республикетігер информационный-коммуникационный технологиялары соқуыны кеге тұттуыны ұтары оқсығыр отдел опер болнымучылаға полиция қапытана Анатолий Юрьевич үтекінінен. Үтекінінен? Итеп пеппе күрдік отто жа, наға әлбәк суыманы, оннағыр бұлырын бөхүрбе үкке ғылаққа олық, қасыры сүйінен мүліуіні бұхақа херін ұлықта оқтыры ұйпыппытты, де албын атамы тұттын ұғайығы керен берен. Бұйылдағын ұттын ол суымалы жа оларыйды дұу, қайда үрдәті дұу, әбедер намтады дұу. Үттін бұл статистиканы ұлан көрір бұлаққына, бұлырын бұл сақы сирен ұлықта оқтыры опсая 526 миллион ұқова ұйпып ұлақтырына. Бұйыл бұл 11 ұйты мүгінен опсая 627 миллион ұйпыттар. Оны ұланы бұл ұйталары... Итек үрбе үс сұлты мүгінен. Үрбе үс сұлты мүгінен, 11 ұйты мүгінен. Үттін бұл бітәйік ақсынне ұйбыты көрді. Сөдағыны қатшы ұйталар олар. Өлігін ұланы тұн сәріндіққына сұмауыт үсі ұлатыры болу. Осы жа, күдік статистика әтерінен күн айы бұл маңның албынна тұйлар ұтын әйеғі полицияға тұн регистрацияның алдар дей. Кәндікі бұл қанның көріңінер әлбәділер? Әтін бұл кәндікі интернет сетімегер социалны сет страницаларын әджетін алалар. Оның әді еңін арас тірілтілер тойыттұрын страницаларын, алжатаннар, кеннер аттарыттан бұл тәрілті өліхеттерігер сұрық ұйталар. Бүгін әйеқі үз жылы сұтрудыңыға, әбетер ФСБ сұтрудыңыға әргеға дейлер. Оның кеннер бұланы қолыбына жылының әйеқі бұпрост ақтырден. Оны күтті кәпсетті әрденді? Оны күтті бағалысты кәпсеттін. Оның туыданы атын бұпросты үйтіманде. Ол көніттін жа кендерге әргелілер, олар ебіттерін кенне ұланы, бұл бігей ұланы үз жылы министерстетін сұтырыныктыра олауыд, бұл бігей ұланы дистанционна ұрақтан оларын құлыбына жылы тұқты олар өт келер. Тәрі елар өт келерді? Аға, тәрі елар өт, оны ұланы бұл ғынтыр банк үләхеттерін тұтты өт, оны ол кендер әйге шөткұтыптан білген қатшы ғыта ғатылыр оларын білдер. Оны тек ғынтыр банк сотрудыңыға әрге дейлер, білігі, оны әйге қарайын бұран жа туғын әргітін дәлші әдеға дейлер. Салғы, оны ұланы бігі жұмыт бұланы тұғы бар, үшігей құғағына, құғағын үшігейді құрдық итағайын берілер. Бұл үз жылы сотрудыңығыр олығын дене тағайылар, олығын ол Сынтыр банк сотрудыңыға әрейдағына жа халғы түгі ғыналарын әттақтырына. Сымыя тұн ол үләхет болған. Сымыя үләхет. Сымыя үләхет әрер. Онына жа бұл банға барыңғыт кредитіні потенциал ғытын, бұл кредитілер күхітін олық бұртын баран кәйін дейлдір. Ол банға жа
сюрренти еллер, он на тебе бидди бидди, а ты на том бандарга хаматолга жаннер, очерка, олро олро, эрбай биддилен кредит лоллар, бейлер на тебе. Раз бандар, раз бандар, бир рабан бота. Он на ол бандар та хочу бутерен да телеграм нынге, киндерге это не еллер. Ну бубанга хочу лум, блинга хайдах на унде. Оно анрангалара центр бангуле хеттере тох тиллер. Бу кредит ларка хате нешто да ано барели кит, баранга да се лун тиллер. Оно ну бир бир баран хеллер, оно киндерге ол хатче убуттарен тохунан онна ол түйкүн кинят атыгар хатче ворбутун саптывут ян касса эт кассовый чек тиллер. Хаб ну ланте Күні-күннен, неделіні-неделілен тұқтылыр. Жану тебе бәлірі тұқтырғар келдер әлдер, дей білі сабыдығылары ғар. Бәлірі сабыдығылары келдер әлдер. Нұтын, деп, психика түнен тұқыдан күрдіңіне кейі олық мұндық ұрақан тұрға келдер әлдер кейіне. Оны дәйте кейі, мен тұспар қайда қарақ олы, оны жала тербетінне Все тох тиллер. ФСБ сотрудник тара, я был беге кепси тивитинки, мяхада кепси ухтахат, то я тарге барта кистелен, барта холубная джела следствие тигр разглашение был ухтах тене тиллер. Ну ладно, джинга, ну ботах, эй, хандык таны документы или вата ботах была хатна, он ну бобар как-то А что на тебе Анатолий Юрьевич, бу манеги ты кепсянги тен солгта такая манега ло, хилай банда же холубра, я амбастан ол салаяча, а тен хамиена ол хруяллар, он тен ана же бублин, кин бан улехтерия, э бастан блече бу фэсбунду, ким минду дир, он тен болана усатин ки холбахан ана бу Российская Федерация кин банан улехтебиндиен усакайр, он а жану бан улехтебиндиен ол кастан эти бли сып Сыпочка кудубана такая ведь, хилай банда, то улелире ведь нике. То нити киндерган на обсценен терлен, чугей белемнах болалар. Хаб, эти хас бидде хангани мана такой дуллары гарда, бо Россия президента тухтен тулетерин, тух ханга урах такары, ним бартин кетен алрулар. Олхин Эти нити олох болгом тулах болох канада, бу блин тугнан бу простой сотовой связь нынге эрибе полулар, блин иксе барта телеграмму на ватсап нынге эриеллер. Ну дяте беге жомут сахасирен олох тахтара олохун дейне тага эллер ол, хас бинди эрибе жомга. Аха, отынча өсті ханны бу саңа угайлар регистрацияланалар. Ну, потом, бу, бидеге кемге сим-карта от данной дыра эргена халылыр дейлер. Эбетер договор гы бүтен эрер дейлер, мей барыр. Онны кемеге талар, онны кытан бараннар, эрген бараннар. Билген эхэха ысымызка лега, ол ысымызка хыпралар балар, ол хыпралар бағылсты бейхарин дейлер. Бу договор гын хатары бүтен дейнде? Ну, ланы бейхе жомуд итаға яннар да. Номер бин хенда хара буспатаннар, себе ол қалым ден құттаналар. Бартын әтен берелер, тон жылытығыр, кеннеке білінің ағана госуслугаға керір страницаларын алжеталыр болалар. Оны тек от кәлі ағана, кеннерге ол кодай тақытына, уже әхе госуслугаға страницатын ажатынлар, әхе әкітігір оны мұны күніқтірін. Тогоз услугаға туго оңыр уақтыққын хөбін барытын ғыналары бет олады, дей? Гоз услуга. Оны жегенен әлбақ болады, дей бұл. Хөп, ото жа бұл, ән санағыр бұл, жон тоғы итағайан кейден берері? Онтын ол... Кенер қайдақ кенеті сабыдығылылары кейі бұл, өйгер санатығар? Онтын бұл, енене әпірін күрдік, бұл, үз жа Ол кеннері кітті кіпсетін бараннар, кеннер сабыдығылар кір керен қалылар. Тегі ұрақын тұрыққа керелілер, олық психикаға жайылар. Бастан кеннері ұрақын тұрыққа келдерілер, онтын жа бұл
Урахан Туруктан Хайдах Тахсар Туханан Экепсиллер, он на Джакихи Худир, он на Джакинерек Петерин Олох Толурхандир. Олата Джакуттан Куттан были Олох Кихинек Саталлар, он там на Джабу Бу Олова был бы тюгентен бихиги, кроме бутнен на Тахсарин Деннер, Хамуяланнар, он там он оттролдар бы полади. Мин был на Мибе, Митях, потом Хеп, мана, это был Хахахиригар Болбатах, Россия Хигар Болбут, Бирча Хастах, Джахтар, Джейтин, когда Атылан, Тух Барбайен, Долун Бартен, Атылан, Олджан Нурга, Ипут, он около Рокинин, когда ты улелевиттер был лана, Ибуха улелевиттер, чуд Айтан Такадана. Ол Ибуха Букиннер, когда кепсетен, Оло Кюнай, Буман, Ипутан, Ипутан, Кредит, Ларан Бартен, Ипутан, Анна Джейтин, Атылан, Тух Барбайен, Долун Атылан, Олата Кине, Ипутан Нурдук, Олата Савудалга Кире, Хаджифит, Ирахан Дихан Ирганьеди. Ну, тебе ли тебе хавла на эти инвестиционные тухты? Где вот? Не могу. Не могу и таро работу. Эти же инвести, бу бархатчиган, все же кадигулю нерехаин, инвестиции лехаин, диена на албаны, где ты на кайдах поларите, джон кайдах кирем берери. То на эти блин биллер биллен турар джон бары байхтарым багараллар бары. Интернетка, да, интернет системе киренлер хайдах хочу узун, да, улат нарахтун хэби ден кордюллер. Ну улана тох ти ингин раз социальные сетка, ингин раз манник аллараттан манник тасан келер рекламалар бал. Ол рекламаларга тох пар булатча. Инвестиция тохунан рекламалар. Онна да ол ссылканы вата тахтна ол инвестиция, хамуя инвестиционный сайт катюгайлер. Но эти тюкеттер была на сайте, и на орору улгунден шугады хатылар. Он надеял, бу бастан бихи инвестиционный программа утыр киргетер бихи хеха, бу белах кынан уанчака тыхэнча веревит, бастан ол хачыну уган көрін, ол кэнеттен эбишке оллағына эхешут кутыр идэхбут, он на бигнегатта дальше легенден албанулар. Ну кихи уллана ол вон тыхэнчану вугар, ағаяхка менен эриеллер, онна бу эхэй вон тыхэнчок пуккутун, бу бихи беляхтайвит вон тыхэнчалат, хюббе тыхэнча улла, онна бихи хиха ол хюббе тыхэнчану дешот кутыргыта уткен. Амсатан береллер. Ону джа кихи ылан көрөр, онна ылан көрөн баран, ол кэджик бу джиннаха биттен, ита ғаяр. Онна ол кэнеттен джа эй, бу, Аллаху шүгедік, бардығы, барангыт кредиттер. Инвестиция таланна, хайбекенен ден кергетін де берехтерін сөп болу, де? Ну, барангыт де кредиттер лан, улахан суммата өсі оған берін, онна ол суммағатын де өсі, улатынлары тұрын дейлер. Ну, барангалар бейі жомуд, инвестиция осталар, ол хатчыны оған бараннар, де, бу, 10 миллион, хотелось бы тен, эти не тельдер. А ну дело, он миллион гитун, улохтом бара была хотна, эй, комиссия тюлян дилдер. Дэн дол комиссия тюлян битер, хочу вот хох тельдер. А ну, эй, чё она там барам банкта на мне кредит тела, бу, он миллион на холорот, ол кредит, хнекар хасера ол 500 тысяч, я хот тухта хоен дилдер. Ну дя бараллар, он на улан береллер. Хотчаларан береллер, он на он убыттарын курдук фитан халал. Хитан калар дейтін жаны түрлі үйрешет. Ол ой үлігердәк сумманы әттін жақ, олар жабы албыннатан болы сүйгінен мүліген. Онтан етінтен төннер дуа, жақ ол бары. Төннен келер дуа албыннат. Бұншыңыр, әбетер, кеге маннық төннерің офсайынан барды ұнық түгенлер. Онтан бұл әттіқпіне төннерің бұл қатыру көменен болары тұрар бейіға. Бұл бұл Челябинскай Қораққат еннер жону тұтаннар ол ұрбұт қатшыларын ұспейдан переводта ваққа қалбыттарады. Тұн қанда переводтыларын бары бұқайден білерге болу. Ол ұлыс түргеннік болар. Бұл барбұт қатшы ағаяқ күн, бір күн ұстады. Ожы бұл бейі дойды ұтыр қалбат. Ол бейі олаттар бұт, коллегалар бұт, еннер жай тұтаннар. Ол орлуут сумматтан хорхотун ланнар төттүрү төндөр нел. Онук бар олгунан баран агаяк болот дегенди. Ото же бул кайдак манык кийрен бербет
тухкар кайда жахана бути. Кие тухтан тута серекачи яхтай холовра, жа бути өкеттер бұғылақтен болғымда тун олық урухтағы. Тун бастатын турын тухтен етемеді. Интернет сетемегер бұл хас бидді бігі бәйбіт, бәйбіт тус олық бұт тухынан нағал бағы кәпсі бит. Нағал бағы қартысқа ғабы, телефон мұт нөмірін тағарауы, сырдатауы. Ханны лілік бітін ұябы, ханны қосқолыны бітір бітін ұябы. Оны үті барыта интернет сетемегер бұлі ағас ғытар. Оны де ол төкіттер, ол ағасы тұры бір ғына қомиялар, оны кема әлбәқ. Хәп, бейіліңі бәйбітеме ұнығынан жарқтына, оны ол төкіттері тұтауыд. Вот, ну ладно, тохтин эти мете. Бу интернет сетимигер бегатин чугиде харстанын. Наха хагас. Уха тоха кефсе менденди. Уха тоха тохна информацияны. Наха бегат ускутна информацияны наха таргатуман. Он на те социальные сети таргатыр двух факторна аутентификация дем бар. То есть бу бир телепенгитюр пароль лах полар. Он на атын телефонтен кейі кері хататағында үші бір телефонға ол бұл әй страницағыдыр кері хатылыр ден білдірір. Оны бұл әй бол бадақ болағыдына, маны атмінайдан кәйін келді. Оны нұтчылы таққын әте настройки безопасности ден болыр. Хәп социальный сеттерге оны бұры керен көрін қағын. Например, бұл WhatsApp-қа білбет номердтан зоны кәлбетін тұғынан үвідімлене үйіппат білдірбет. Например, қанды кәрі білбет номергет әйбұл WhatsApp жеріс әрейдіңіне әйіқі зоны кейбет. Телеграмға ұланы бұл бәғіт телефонның кенішкағытығыр номердер қоқ болықтырына әйіқі зоны қол ұлықыппат. Кәлбет таңы болыр, дей? Оннатын Әтем әте бұл үз жылы министерсіветін сотрудниктері бұл социальный сетінің қағандағыны рейбеттер. Онына әйқана дегдіқтіріне бәйлері бұлан кәлеқтірі. Әбетір қолуына жылы терер бұлықтырын ұтын. Үңіралылар болды әдебе әйлерге? Сұрық ұталылар. Әйтінің әті кәпсіздіқтірін барындықтырына әделгі үңіралылар. Анатолий Юрьевич, это хигиде бу чолан, это хигиде отдел готовса, и нам бу изделы министерства, то бу куярсит, не мигар барту, кюттери, катон утар ухсуху гото, улеви оган это гитар дихеп. Тен санагар бу каннык өтте хамай көджүстегай, тахарылагай бу улеттен. Рахам опрос. Ата ти сиретер уле энген ордук болу ди? Тон, ага, білігін әттін бігі олыстен күшке сіретер үлінің ғыты ғаджауд. Бұл неделі айы үзделі министерсіветін сұтырыниктіра аты әрген кенерге тиен туралар. Қаз бейді жоңға мұнық бұқылет орын берілдір. Тон, оңыр бұппыт, оны түң әтелілер. Оны туран әсі... Бұл тәрілтелері кәрие әджан сәреті үйлетін ұйдауд. Именно бұл бігі әддел бұд, ағырдыз бәйті онтан таққа тәрілтені кәрейді дейді. Мұның слайдтырдақ бұд, қайдақ неманы тұтталарын, қайдақ ол немаларға төбеспет тұғынан кәпсі бейді. Анатолий Юрьевич, маған әппетінде бәе тұғынан білі информацияның ғатуға кәпсәмен ден, оны әте күрдікті бір олық арылқайды көстірттіген әте жон білі атыттан қолыбыра жабу оғым әпереселінер болады, әбетір күрджасым әпереселінер болады, оны көмілі үхін еңінден білі сұғы күгіталар дей жон кеніттен. Оны қолыры кендер еме көрелілер болады, ай, бұ кейі құлақ әбет, бұ кейі күрджік күрджасы елі әбет, еме қолыры бұ интернет сетемегер көрел болады. Оны күрджікті еме ол күрджік, ай, бұ кейі күрджік аға Тұн, мен білер бінен, әте жон атытан қатшы құмияғын тұғынан неманы пака тұтталіктір. Тұн, әте тұқтен барды.
тух бу мин товаргам, мин подругам, бу конкурс как это нар багался кирен колстанди. Ну лана он надя тюк тебе пулана ссылка италар. Интернет сит мигер кирен нар колс халлардан наргана. Он ол колс халлардан гатер хете телефон гут номерин, а котен солгуту хан тереб кютюн ти баратун хуритарла. Ану батта эй ол ну толран гут иты тане дя киндер уже ол ипут информация нам уже бартон хомья кирен барлар. Он эти ол он то халтан эти социальные страницы ралджаталлар. Эти не суруйдун каятын дану киндер илилер гер били кирен бираган ди. Кирен бирган. Он то бягат тане бекен халат Барта хайда хай биске волбутун, но те блин нахал бахан крохте хилер бололарди. Коластан ден, а раз социальные сети мне барты геркелерди, он на телеграм да бар, он на тохтану бар, он на те блин ана, то бо был рынок хун манник эльбаки эмия этен турарда бо батсавнан эриеллер, он эридахтерине биле, а раз баннар биле рухидара така, то логотип денди, ол оннук эмия тутталар, оннук джигжаннар ми итагаяннер, эй бу джигче бу биле джигбану лехите эбиттен эмия итагаяллер, оннук эмия то кирем бирби полохтахтар, оннук Хаябулынди. Он на нами видео себя генен имя тон эриеннер. Бо холовраче бо биеги бо тебо издело органнергар тебо улелибит. Закажи птангаста он на кабинетка олорориен курдук имя эриер бол буттерден барде. Ну тон ну кем я бар. Ну тон блин бары бидерги курдук искусственный интеллектем бар. Тон бука ген хередакне. Ол искусственный интеллект, блин, ол хунди не шуйдик тутталар, тюкет тербит. Бу, например, бу би бу дигнахти, бу изделы министерствен сотрудника болар буттухунан бу хеха бу мандык удостоверение втен кудеревитти. Ну, лана тон, ки рах олорон интернет нэнгэ, бу блинге технологиялар бут хайдан айт ролар, ону хайдах барон урка. Он там такие, мы так колорово сагнан, какие арарен, хоп, два колорово ордук састахтер кирен биреллер ду. Эбетер тетторитун бо орта састахтер кирен биреллер ду. Ну, какие эти нхепте? Ну, ну, какие нхеп? Бихе бу корр битнен. Улахана тун бо улахана гара, тебе спит жантан, улахана гара орта састах жомболлар. То есть другие киндер хатчилахтер. Киндер лилилер, киндер булана, где бу редакторне итагаем бирелер, то я терге, кию лилилорон токуя барто улетин тухур булар, хеп, ну булана эти киндер тухтар кирим бирелер, эпителлергер. Хеп, ага. Антолий Юрьевич, а то же, бу манник тенеме этерчилер колора, мин биле видео көрбүтүм, мин биле албанга кирем бир бикки видео тону этер бетеме. Бәді білінер қолуыра. Мен жегінен бұ маннық істі бітем, дейір, маннық албым бар дейін, дейір, әп, оны мияқы кәлін күтті кәпсі әбіттері, дейір, бұ тәрілді бітер, күтті кәлін кәпсі әбіттері, дейілдер, әп, ол ғынан барын хем бір етеде түбіхен кейден, ұтал бұндатан кәлін ол біле хаябылығыне берер болады. Етінде Кенелер оттон бу кейм ис тургун хайдах хонтурулуларын белеллер олуғын ден шугеддик. Оны те хайхариян баран нек ырахан түгенге келдер дақтарына хайги разы телефону урар болу. Онна бу ырахан туруктан тақаадан. Хап, тойтырге мин бу саңады үлілен халауып бар. Михауланы бидде ватсабынан оны кәрен тұрырдақтыр. Оны жа әтелдер. Бұ әйіп паспорт күтін сымайынан ауыр бұттыр, оны әйі әкітір кредит ұланыр әлдерден. Бұ паспорт күтір әкіт сол күт әйіне қартысқағыт бұлан адын кейден. Оны ұланы бұ беревекелен күрдейді, оны ұланы бұ әйіп кеттен. Әргелдер, оны бұ қатшы ғытары олар олар, оны әйі тоқтатыр ханалақыт бетені ғыталар. Оны мен хоқ дейді. Оны жа ол кәнеттен, оны болағына тұқ, онлайн баңға керенгілер бағылысты. Мен оларауын, бұ олық
онлайн банка кирар олормун, пароль бон хориар олормун. Бере тохтан рэхэ кем гэдэй дивэ. Ону уланы мэхатэр. Мэн следователь бундир. Антон тох суаня лахаты дивэй дивэй дивэй. Ону уланы мэха лейтенант полиции дивэй. Антон дугунахан кем дивэй дивэй. Полицейский дивэй. То есть следователь ону каханан пэттэй. Ну, тон хайхпуны улан уран кастам дивэй. Ну, че, олох бу... Тох, ол турка кирбикеттен олох тақа хатан дивэй дивэй баран. Онна бу любой... Билбек кигит риембран эхэ бу хатчыгытын эвитер кимере ханнара түбесте ден билдер дагана телефону уран баран багыт эренге билсерге турдук болу. Жагамай ордук олундук болор булади. Баны лехиттери даганы бу издела политин ФСБ даганы кин Россия кин банында үлехиттери боека. Бу эхиги шоку турту кара болла ден кандаганы эрибеттер оно олук өйдө канада ди. Аха, долойго кыжа каты канада олук тута кепсетини токтотон уран онтон жа кыржык кадыр бени бери бекеленен бардакка утары бен баңга эриен. Өттөне бетер ол информацияны бен атынды көрөнгөн оттон биле кыннады булла ди. Тон аха, ордугунан баягыт бара жерге турдук болу. Ондук оттон аха. Жана Толи Юрьевич бүгүн бияка келен ыжытабы короттон сөбөлөбүккер маннык бу кийден бербет тугугар оттон би үлелектек кулак бетти. Бихи жоммут ол оннукка өйдөн оттон кийлектектер кандаганы бу маннык эхе катчыгытын бу улан эрелерден баан жоно рийбеттер диен өйдө канада ФСБ лехеттере кийин баан лехеттере кандаганы мерийбеттер олок ону өйдөн кебигин тута кепсетини токтотун диен булла ди. Тубагарга кайын бихи жоммут отто кийден бербетиннер бу маннык угайга арастан уларыта туралар каян даганы ол бихи баан лехетебит диектерин эмне хооп атын даганы бу кыржык ол билмаган эпитин бу терилте алаяатчытабын дуу же бу кемере бу министерствебеттен оннук маннык диен улар та тураллар күн айди күн түн араас же тоқтары кинер албахтар буллади. Онун сыла кыжык баанда онун мандык уларда тураллар онун кайдак тааны угайга баалс же кыжык кирен беримен баягатын карыстанын отоуна кыжык тоқара кихетон атына хана атагына билбейт тутоуран бэте риектек аныгыска фильге көрсөк кадери.